Dijitaliza atendimentu públiku iha Postu Integradu Fronteira Sakato no Oesilo iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, Autoridade Aduaneiru Alfándega kuarta ne'e ofisialmente lansa sistema SIKUDA World. Komisáriu Alfándega Timor-Leste, Joanico Pinto, hateten polítika ne'e orientasaun direta husi Primeiru-Ministru atu estabelese fila fali sistema dijitalizasaun hodi garantia atendimentu públiku ho dignu no loos iha fronteira sira atu habadak birokrasia ba prosesu importasaun no esportasaun. Ho orientasoens polítikas Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru Nonu Governu Konstitusionál, mai Ministériu Finansas, Autoridade Aduaneira, através mós Prezidente Autoridade ho estrutura tomak autoridade nian, ita estabelese fila fali padraun ida ne'ebé di'ak, dignu no loloos hodi servisu ba iha fronteira sira, inklui iha Oekusi nian. Tinan 10 ba kotuk, alfándega iha Oekusi uza sistema ida ne'ebé iha inglés dehan outdated, outdated ne'e dehan la eziste ona iha mundu. ASYCUDA Plus Plus. Sistema ne'ebé ita bele dehan semi manuál ou alias manuál mak barak liu. Ne'e signifika saida? Signifika katak atuasaun hotu-hotu ne'ebé halo iha ne'e la leno an ka la kaer metin ba padraun, regra no prosedimentu ne'ebé ita-nia nasaun ne'e iha. Husi perspetiva alfándega. Tanba ne'e, ohin ita mai restaura fila fali iha ne'e, hodi hatuur fila fali ba ninia fatin atu dignifika ita-nia Estadu no ita-nia nasaun, i liuliu atu maksimaliza kobransa sira reseita ba ita-nia rai. Sistema ida-ne'e uniformiza no estandariza tuir padraun internasionál nian. ASYCUDA nu'udar plataforma ida ne'ebé mak governu deside hodi ita Timor-Leste adota ba iha dijitalizasaun servisu alfándega nian. Bainhira ita ko'alia sistema dijitál, ita bele evita buat barak iha risku sira barbarak ne'ebé bele akontese iha loron-loron nian servisu ne'ebé ita halo. Iha biban ne'e Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu, rekomenda presiza tau importánsia ba dijitalizasaun sistema, tanba iha Oekusi fronteira terrestre rua no hale'u direta husi nasaun viziñu. Konkorda, tenke ser adota sistema. Ohin señór komisáriu hatete loloos. Reseita Estadu, reseita ba Timor-Leste, mai husi ne'ebé, kontribuisaun ne'ebé. Ita ne'e obrigatoriamente servisu para atu harii dezenvolve sentru, fonte de receitas ne'ebé ke importante ba nasaun. Nasaun maka akumula tiha ne'e, maka haree kompeténsia ne'e, ne'ebé konkorda. Dijitalizasaun tenke ser halo, se bele karik iha rejiaun espesiál nia sistema ne'e the best. Kota nafatin autoridade, saida mak ami bele komplementa, atu nune'e sistema pelayanan iha fronteira Oekusi tenke di'ak liu em termos aduaneira. Tanba saida, Oekusi hale'u husi fronteira ida ne'ebé ke nakloke husi titik zero to'o 360 graus. Entretantu, hafoin lansa, Komisáriu Alfándega konvida entidade hotu hala'o vizita ofisiál iha Postu Integradu Fronteira Sakato, hodi observa atendimentu alfándega ho sistema SIKUDA World ne'ebé hahú aplika daudaun no esplika kona-ba prosesu oinsá utiliza sistema modernu ne'e iha postu integradu sira.